Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kale kadwe a profeti mwanayu anamlindirira. Kale a profeti chito zake analemba. Wabadwa mulungu mwana. Inde mulungu wabadwa, mulungu waonetsa kukoma mtima kwake. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi tsiku la Krismasi, tsiku limene mawu achauta adasanduka munthu, tsiku limene ife chauta adatikweza cholinga chonena kuti iye abwere pansi agawane nafe umunthu wathu, ife tigawane naye umulungu wake. Mwachamba bwanji chaka chimenechi? Tiyambe ndi kumthokoza, tiyambe ndi kumpembedza monga akuchitira abusa aja. The very first sign zoti tili pamaso pa Mulungu ndi kugwada, ndi kumasula mitsulo yathu. Koma ambiri timambira kupempha ndi zina zotero. Mawu athu oyamba tsiku la lero tikuatenga m'buku la mneneri Yesaya. Tili pamutu wa 62 ndime ya 11 kulekeza 12. Mulungu walengeza ku dziko lapansi kuti muza anthu a ku Yerusalemu kuti chipulumutso chanu chikubwera. Ife tikuti chipulumutso chathu chafika. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Admin Doreen Ali kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo namba 97, chilimbi chake tikuti kuwala kwaonekera dziko lapansi chifukwa mpulumutsi watibadwira. Mawu athu achiwiri akuchokera kalata yachiwiri ya Paulo yolembera Tito, mutu wa 3 ndime ya 4 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Admin Innocent Sambani kuchokera ku St. Anne's Parish, Diocese ya Cape Town, mdziko la South Africa. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka, mutu wa 2 ndime ya 15 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Teniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yesaya. Mulungu walengeza ku dziko lonse lapansi zakuti muuze anthu a ku Yerusalemu kuti chipulumutso chanu chikubwera. Mulungu akubwera ndi mphoto yake, akubwera nazo zokuyenerani. Mudzatchedwa anthu opatulika a Mulungu, anthu amene Mulungu wawapulumutsa. Iwe Yerusalemu udzatchedwa mzinda umene Mulungu amaukonda, mzinda umene Mulungu sadausiye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a m'malemba oyera. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo kwa Tito. Okondedwa, pamene padaoneka chifundo cha Mulungu mpulumutsi wathu, ndiponso chikondi chake kwa anthu, adatipulumutsa. Si chifukwa cha ntchito zolungama zimene ife tidachita, koma mwachifundo chake. Adatipulumutsa pakutisambitsa. Adatisambitsa kwa Mzimu Woyera pakutibadwitsa kwatsopano ndi kutipatsa moyo watsopano. Mwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Mulungu adatipatsa Mzimu Woyera molowa manja.
adachita zimenezi kuti mwakukoma mtima kwake tisanduke olungama pamaso pake, ndipo tikalandire moyo wosatha umene tili kuyembekeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mumthenga pabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo anjelo atachoka kubwerera kumwamba, abusa aja adayamba kuwuzana kuti tiyeni tipite ku Betelehemu tikaone zachitikazi zimene Ambuye atidziwitsa. Tsono adapita mofulumira nakapeza Mariya ndi Yosefe ndi mwana wakhandayo atagona mchodyera ng'ombe chija. Pamene adamuona, abusawo adawafotokozera zimene njeroyo adawauza za mwanayo. Ndipo onse amene adamva adadabwa ndi zimene abusawo anali kuwasimbira. Koma Mariya adasunga zonsezo namazilingalira mu mtima mwake. Ndipo abusa aja adabwerera ali kuyamika ndi kutamanda Mulungu chifukwa cha zonse zimene adamva ndi kuziona. Zonse zidali monga mmene adawauzira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga tanenera, lero ndi tsiku la chisangalalo, tsiku lokondwa, tsiku la Krismasi, chaka chimene chili pakati pathu. Tikunena kuti Mariya ndi Yosefe adasowa malo, koma nkusowa maloko kukubweretsa chimwemwe chachikulu dziko lapansi. No room, yet great joy is with us in the world today. Christmas ikutiphunzitsa chani? Ikutipempha bwanji? Tikondwerere bwanji? Choyamba tidzionena kuti Christmas simabwera mmoyo mwathu nthawi imene zonse zili bwino. Christ does not enter a perfect world. Christmas ikubwera monga zinalili kwa Yesu Khristu kuja pamene anthu ali frustrated, anthu ali impatient, adapeza malo onse odzadza, akagogoda apa palibe malo, akagogoda apa palibe malo. Mary and Joseph arrived in Bethlehem with hope, yet they found closed doors. No explanations were given. No apologies were offered. No room. Ambiri tikubwera mu Christmas, tikuchita chikondwerero cha Christmas chimodzimodzi. Takhapidwira kosathwa. Palibe amene watipepesa. Palibe amene watifotokozera nchifukwa chani zinthu zikuyenda chonchi. Palibenso mwina pamene tili ndi hope kuti china zake zikhala motere, koma tikuona kuti zinthu zili monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse. Ichi nchifukwa chake iye watibadwira m'mitima mwathu kuti atitonthoze. One, we have so many unmet expectations. Mulungu sakubwera kwa ife mosiyana ndi mmene adabwerera padzana, mosiyana ndi mmene mwana wake anabadwira m'dziko lapansi. Tikayang'ana mbiri tiona kuti palibe amene ankayembekezera malingana ndi zolalika za aneneri. Palibe amene ankayembekezera kuti mpulumutsi Mesiya adzabadwira mchodyera cha ng'ombe, kaya tinene kuti mchodyera cha nyama. Palibe amene ankayembekeza kuti mpulumutsi adzachokera ku banja lotsika kwambiri, ku banja losauka kwambiri. Koma tionani, ndi pamene iye akudzionetsa ku dziko lapansi. Inu ndi ine ndi chimodzimodzi. Clearly, we want God to act quickly mmoyo mwathu. Timafuna Mulungu achite zinthu zamphamvu mmoyo mwathu, ndipo azichite mwachangu. Koma Mulungu monga adabwerera mwakachetechete, monga adabadwira m'banja lotsikitsitsa, he is acting in our lives in humble manners. He is acting to us quietly, inconveniently. Our frustrations grows when life does not match our expectations. Careers that stall, families that are struggling, prayers that seem unanswered. Christmas ikutiphunzitsa choona ichi chakuti Mulungu may not meet our expectations, but he is always there to fulfill his promises.
Mwina zimene tikuyembekeza tili nawo mdululu wa zinthu zimene tikuyembekeza. Koma Mulungu chimene akuchita ndi kusunga lonjezo ndi pangano lake. Christmas itipatse chiyembekezo chimenecho. Kuti zinthu zina sizingayende monga mmene ndikufunira. Koma Ambuye alipo akundilonjeza kukhala nane. Chachiwiri tione nkhani ya malo ogona. Ati anali odzaza ku Bethlehem kuja. Panalibe malo, panalibe nthawi yompatsa Ambuye. We are living in a world where we don't have time for God. Komano chimandiopsa kwambiri pamene tusangala Christmas ndi chinthu ichi. Kuti osunga malo aja, ma innkeepers, ma lodge keepers, titha kutero. Kuti amene amagwira ntchito yoyang'anira malo aja. Kuti tayang'ane, sikuti anali anthu ankhazayi. Sikuti anali anthu ochita zinthu za usatana ayi, kunena kuti evil doers ayi. Innkeepers were not evil doers. They were simply busy people. They were busy by the census demands. Pajatu ankachita kalembera. Anali busy ndi kuti moyo uyenda bwanji, survival. Anali busy ndi ma business yawo. Awa kuchita kalembera, ogulitsa malondo, ogulitsa zibwente, ogulitsa chani. They were simply busy people. But in the end, tikuona kuti Adamu mana mpulumutsi malo oti abadwiremo. They were so busy that they had no space for the child Jesus. They had no space for God. Chimodzimodzi inu ndine, we may not be evil oriented. We may not be anthu amene amapanga zinthu zoti iya koma nkulu ndoyipa mtima. Ayi. Koma mwina kantima kofuna mangopanga postpone zinthu. Ndipangabe. Our ends are full today. Our schedules. The noise is so loud outside. The screens, the shopping, endless chasing and moving up and down. In the end, it might ndatopa. No time for God. Ndimene Mulungu amatidutsira, ndimene Mulungu amatilambalalira, ndimene Mulungu timanthawira, ndimene Mulungu timalekana naye. Christmas ino ikuti titsegule mitima yathu. Tisakhale ngati anthu amaloji aja. Zona zake nzakuti athu ndi maparis koma otseka ndi mageti 7, 8, 9, 10. Timtsegulira bwanji Mulungu lero? Christmas ikutifunsa kuti kodi muli malo m'nyumba mwanu? Muli malo mu mtima mwanu? Muli malo m'maganizo mwanu? Muli malo a Mulungu m'business mwanu? Muli malo a Mulungu mu sembe mwanu? Nditha kutanganidwa ntchito ya Ambuye, koma kuyiwala Ambuye wa ntchito. I may be busy with the work of the Lord, forgetting the Lord of work. Ndibwerezenso. I may be busy with the work of the Lord, forgetting the Lord of work. Inu ndine tikutsegula bwanji mitima yathu. Kenaka phunziro lina lachitatu limene ndilofunikira ndi presence. Tikuona anthu amene Mulungu akukaonekera abusa, ndipo mmene akuchitira machawi kupita kuti tenti kamuone mwanayo, tenti kaone zimene njero watiuza, tenti kafike pomwe presence. Lero tikuchita Christmas, koma muona kuti ambiri we are muimene amati materialism. We look for joy mu zinthu zimene sizipereka chimwemwe chenicheni. We live in that world. Tikukhala mdziko limene limatiuza kuti kukhala wokondwa ndi kukhala nazo zambiri, ndi kugula zambiri, ndi kupita kumalo awa, ndi kugula izo za malebo, zodziwika, za genuine, zotere. In the end, tikupeza kuti presence yathu before the Lord palibe. The first Christmas, panalibe golide, panalibe perfume, panalibe comfort of the luxurious settings. Koma tikuona anthu amene akuthamangira onunkha khwema, onunkha mkumbudzulu, ndi amene akuthamangira kwa Yesuyo. Chimene akupereka ndi chani? Alibe zinthu zodula, alibe zinthu zolozeka, alibe zinthu zozitamandira, alibe zinthu za genuine. Chimene akupereka is the genuine heart. Tabwera, timpembedze, timgwadire. Inu ndine Christmas ino ikhala yatanthauzo. If we keep our presence before the Lord, tikhale pafupi ndi Ambuye. Bambo kali wambaja amanena kuti tikamuyandikira, Yesu amatiyandikira. Ndipo potsirizira mthenga tawerenga uja abusa kuti tiyeni tipite. Sananena kuti tiyeni tidzapite. Tiyeni tipite.
Immediately pamene tamva za chikondi cha Mulungu mu nyengo ya Christmas, pamene tikuyitanidwa kuthandiza ena, pamene tikuyitanidwa kukhululukira ena, pamene tikuyitanidwa kuyamba kupezeka pa mavuto anzathu, pamene tikuyamba kuauza anzathu kuwatonthoza, pamene tikuyamba mtima wathu kusendeza kunena kuti Ambuye mundikhululukire, ndinolephera mundisinthe, ndikuti tayamba kusangalala Christmas. Tiyeni wathu lero asonyeze pompo kusintha. Tisadikire chaka cha mawa, tisadikire mwezi wa mawa. Christmas is here and now. Mulungu Emmanuel, God with us, ali nafe lero. Pamene tikondwera Christmas, tikumbukire anthu onse amene akudutsa mu nyengo zowawa. Tikumbukire anthu onse amene akusowa friendship. Tikumbukire anthu onse amene akusowa presence. Tikumbukire ife tomwe amene tatseka mitima kuti Mulungu asatiyankhule, kuti Mulungu asatisinthe, kuti Mulungu asakhale nafe. Mukhala ndi Christmas yotani? Tiye tipite, tiye tisinthe. Dzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.